Imana yaraturinze duhagararaho iratwimana kugeza uyu munsi mu gitambire turimo turasoza turarangije kandi yegosha Imana turekeraho tuvuge ngo amen. Twagendanye n'Imana tutazi kwigurira inkweto, hanyuma tugendana n'Imana ivugana natwe iratwambika. Murabona ko tuberewe nka korali Yerusalemu. Haleluya. Twagendanye n'Imana dufite inzara, data aravanga azatugaburira, kandi koko yarabikoze. Ntiyabikoze? Hanyuma nawe niba umbara ahantu wagendaniye n'Imana ukabona Imana ni nyamaboko, uhaguruka udufashe turirimbe. Zamura muzika turirimbe, nta mwana wo gutuhari.
nyanja, Mana ishimwe. tubona Imana twambaye ubusa. Tubona Imana ibana natwe. Imana ishimwe. Amen. Tubona Imana turi muri nyakatsi. Tubona Imana turya ibinjonjo. Mana ishimwe. Tubona Imana amavunja agera ku kibuno, ariko dushingiyeho twagendaniye n'Imana. Haleluya. Haleluya. Twarayibonye, twarayibonye. Twarayibonye ndi mu kagare, ndi parariza umubiri wose, imyaka 5 irarangira, ariko umutima ndayikora. mizika dukomeze igitero. Mizika sawa. Wowe utaramenya ko umwami wacu agira neza, nawe utaramenya imbaraga z'Imana yacu, ngwino nawe sogonye uve uko ngwino nawe sogonye wowe utaramenya ko umwami wacu agira neza, nawe utaramenya imbaraga z'Imana yacu, ngwino nawe yaraturinze duhagararaho iratwimana kugeza uyu munsi mu gitambire turimo turasoza turarangije kandi yegosha iyi mana turekeraho icagaho y'ubuyobozi